Tæ nga toh u Chiwa Mynta Siangshai, kyrkhu ïa, toh u waheh chnong yong ka chnong Kyndong Tuber. Tæ wan i heini ne ka sngi ha kani ka public hearing, wa manda kani ka delimitation committee yong ka JHADC. Ka dak wa wan i ne heini ka sngi toh wow pyrchah i ya kani ka draft constituency. Ha kawa i ka chnong Kyndong Tuber ka man ka chnong kawa heh. Leh em i 3349 vote. Tæ ini wa dep da phiah i ar khot. Kattæ wan da rah ya i na tit chatat, na Kyndong Tuber, da pynhap cha kiwi taban ki chnong kiwa da jngai palat. Tæ da khut ki i ha kata ka draft ka Wahiajer Kyndong, ñiaw Wahiajer Kyndong. Wat tai pyrtuit i chnong leh da thoh chiteng ya. I ym rem i u ong ki bru i Kyndong eh, hynrei toh ong ki full Kyndong Tuber. Toh kata toh kawi, ka jingpyrchah yong i toh, ka jingphiah, kum chong nongrim, kum em nongrim, kum sñiaw chong nia, kum i u pdiang. Nadooh na Kyndong Tuber, chadooh cha Wahiajer, dep ita hiar wan, chaitai cha Mobakhon, cha Kserchang, sa kawi ka Lomuleh. Ka jingjngai heini toh ko da jngai. La kat wa lai cha kiwi taban ki district man ko ka jingjngai. Kani ym ye u pdiang kam ki nongthap vote, kam ki nongchong chnong. Tæ kawi ka kwah i pynsñiaw toh, lada pait i ya ki lom ki wah kiwa chah ha pyrdi, lada ong i ya kini ki waheh kiwa toh kam heini, wow draw ki ya ka map yong kani ka constituency thymme kawa da draft ki. Nga ngait ya kwah bait u tip kammon draw map ki. Ha pyrdi yong kini ki chnong kiwa da phiah ki, da chah ki chnong ki heh ki heh, ki lom ki wah, ka geographical background, ka status yong ka man ko ka wym ye u pdiang i kam ki nongchong chnong. Tæ sa kawi wan, ka jingphiah ya kani constituency man ko, ha kawi ka liang yow ong man ko ka sop sop. Kiwa ym em jingtip chwa ka jingkynjoh ktien, lane ka jingbatai chwa wa kammon ha kani ka draft kammon sñiaw phi. Hynrei direct bait kamni ha ka public hearing. Ymtoh wa yoh i ya kani ka jingpyntip lyngba ki social media, ym tip i tang wan chini ne leh. Ym em ka notification. Tæ nga ya kani jia ka ya waroh hi. Tæ yoh iwa ne ka sur yong paidbah waroh ha kani ka de public hearing toh katæ bait hi. Ya phiah i para marjan chnong. Tæ boon ha ki chnong toh dooh i Kyndong Tuber wa demand wa booh para marjan chnong. I em i ki chnong kiwa para marjan, kiwa masiat da ka jri watur leh da poi. La lai phet step i leh poi bait i. Ki chnong para marjan yong i dei u maya ya ki chirup bait ya lai yaw lai hat i, ya rep ya khih i, ya khih ya kamai i. Kam ong tuni u heh nadooh ka chongkha chongman hadooh ka lai mane blai hadooh kiwi taban ki kam. Nadooh na Pasyih em i hadooh ha Pamanit, hadooh ha Myntkung, hadooh ha Mynso A, Mynso B, da em chooh kata ka ong ki Khlieh Umbuid, wa kawi ka Mynskiah thymme. Tæ kiwi taban ki chnong kiwa em rap hajan dang em hi. Tæ i mada kheiñ phi kani ka total vote da dap hi i u man kawi ka constituency thymme. Yong wa da em hi ka jingpynthymme chisien chipor. Tæ katæ donhi kawi ka jingkyntu, ka jingkwah iwa ka delimitation committee yong ka JHADC pdiang ko ya kani ka jingkyrpad, ya ka jingdawa ka yong iwa u pynngat noh phi i. Da hatoh i por wa ka chnong Kyndong Tuber la waroh chi katu man ko ko sahdien, ko wa kheiñ bait i ki bru jan waroh jooh sñiaw bait iwa toh i kiwa dang sahdien, kiwa dang duna, nadooh ka yoh ka kot ha ka roi ka par, ha ka puræ puthi. Tæ yooluti wa kam ki khon yong ka Ri Jaintia i leh, kiwa em hok hi hapoh yong ka District Council, u e kini ka jingkyrpad yong i dei mynsiem iwa khian wa booh i para marjan chnong, kamwa kiwi kiwa marjan chnong i leh demand ki, kyntu kiwa ki leh u yoh ki para jan hi, ngait lang bait ki, i leh katæ donhi ka jingwan yong i ne hi ka jingmut wa sñiawbha pyrkhat arsien ya kani ka draft. Booh noh ya ka chnong Kyndong Tuber wa ki chnong wa em para marjan yong ka neibynta i jingsuk yong paidbah ha ka lai ka wan, ha ki kam waroh, khamtam ha ka liang synchar khadar ka roi ka par. Kini ki chnong wa em para marjan yong i kiwa da ong ntu, em i ha ka jooh ka C&RD block, mut ha Laskeiñ block, ha ka jooh ka constituency yong ka Lehraliang. Tæ da suk bha iwa toh kam, ha kinu ki kam, lada man ko kam saiñ hima sima, lada man ko kam synchar khadar, ka yap ka im, kam ter ter. Tæ itæ donhi na ka liang yong i, tæ khublei ya phi ki press media kiwa da yarap. Tæ sa kawi, kawi kawa pynher ngui i kam ka chnong Kyndong Tuber, ko em 3000 tam ki vote. Kiwa heh i dang boon ha ki chnong. Tæ ha kani ka last delimitation ong i phi da phiah ya i cha ki ar liang. Kawi hap ko ka 9 Nongjngi, kawi hap ko 16 Shangpung. Kani ym em u sñiawsuk i u redep. Toh leh kammon da lai ki por da dep i katu le 10 snem. Ha kani ka kynti leh, kawi ka jingban khia i. Wym hoi da lei lei leh wa ki bor wa toh u pait u phiah phi ar liang le liang ya ka chnong Kyndong Tuber maya ya u hynrei pynneh i. Kamwa jooh la wa chwa i jooh kawi donhi ka chnong, kawi donhi ka jingtylli. Da yoo phi ka jingthoh slogan yong ki paidbah ki nongthap vote ne ka sngi, ka jingkwah yong ki toh, ka chnong yong i toh, kawi donhi. U lai ka chwa lai leh chirup bait, tangwa kwah iwa kini ki chnong ki em para marjan yong i. To yooluti kiwa toh kam waroh, lyngba ka Delimitation Committee, u ap ki ini jingkyrpad yong i waroh kam ka chnong, ya boon ha ya mih ini ka chnong kam ka dak kam ka sakhi, tangwa khap di ka pyrthai kam kani, tæ da boon kiwa ya pra ya lai. Tæ du itæ donhi ini ka liang yong i kam ka chnong Donkupber, khublei chiboon.